Ajmo, još nam je neko danas došao. Samo da znate. Dobar dan. Kako ste? To je Maja Vučić, ambasadorka Dobre volje, koje je prije 2 godine. Kaj ste bila u Africi? Ja sam se bio Bosni, ja sam vas ne vidio ste Bosni. Sigurno. Ja sam vidio na televiziji. Je? Da. I ti još? Ja sam se isto vidio na televiziji. A znate vi kaj uopće radi? Da, baš da preslikam. Što kažem, prosite, ja gasim mobitel da nam se ne vidi kasnije naš razgovor. Hoćemo napraviti samo malo mjesto za Maju? Evo, može i ove. Evo, ulačemo se, može i bude. Ajmo se malo stisnuti, jel da? Ne treba Maja. Vidite. Kaj ste pričali do sada? Možete ponoviti. O hokeju smo prije pričali. A Maja je nama svašta toga ima da ispričati, ali tek je sad ušla u ovaj šator i nije imala prilike vidjeti šta ovdje sve ima. Pa sad, evo, mi smo to već prošli par puta, ali možemo ukratko Maji ispričati šta ste vidjeli ovdje. Hoće mi neko ispričati? Ajmo. Počni ti pa ćemo nastaviti. Tu smo vidjeli da se super koristi za školu Putni, tamo je vrtić u Putni, a tamo je prema pomoći. Pa šta ima u školu u Putni? Tamo šesat, radio, globus, one pločice, krede, boja. Boja za ploču. A jeste šta čuli o tome kako djeca u Africi žive? Evo, imamo mi objasniti, imamo dvije koje mogu nešto reći. Može. Ajde. Znači, u Africi ljudi jako teško žive. Tamo najčešće djevojčice ne mogu ići u školu. Ima i ta prilika najčešće u straćama. Tamo baš nema puno pitke vode, pa često ljudi nemaju ništa za piti. Godina sve dožive i djevojčice se prije jako testiraju na hranu i moraju se doma čistiti kao mamac. Prehrani je što rani jako rano ostaju bez roditelja, pa najčešće žive sa svojim starim braćom ili sestrom ili mlađim i oni njima je najčešće jedan topli obrok u školi, a preko dana jedu ili malo povrća. Oni pošto su dale vode iz škole. Super ste vi to ispričali, sve je istina i sve ste jako dobro učili. Ti? A neka djeca vole neke bolesti i zato što pošto nema ljepovića. Onda neka djeca mogu juriti, a neka djeca to neku bolesti i pušiti. Pa vi već sve znate. Ja sam bila tamo, to znate. I bila sam u Centralnoafričkoj republici, to je jedna zemlja baš u sredini Afrike. I kad sam tamo bila u to vrijeme još uvijek traju ratne zemlje. A zapravo u toj zemlji nema ništa za jednog normalnog turista, kako bi se rekao. Znači, čak ne postoji niti dobar hotel. Hotel u kojem sam ja spavala je jako star, neuređen, sve je derutno, koronulo. Kad bi otvorila vodu da vidim da ima vode za otuširat se, najčešće vode ne bi bilo, to i tamo bi došlo u glavnom gradu. Znači, to je govorim za glavni grad. I struje jednako tako rijetko bilo i u glavnom gradu. U tim gradovima gdje sam bila po Centralnoj Africi nema uopće ni struje ni voda. Tako da je u mom životu tamo prošlo recimo 3 dana da se nisam mogla ne otuširat. Mogli smo piti normalnu vodu iz boce, a nije bilo ni struje, znači na večer bi recimo bili se sjećamo. Situacija je zapravo jako tužna. Ja sam plakala 1 sekunde kad sam tamo došla, kad sam vidjela u kakvim uvjetima tamo žive svi ljudi.
učiti, nemaju mogućnosti ići u školu. Ljudi kad znaju neke stvari, kad znaju kako obrađivati zemlju, kad znaju kako proizvesti struju, kako čistiti vodu, kad imaju znanje, onda mogu sve napraviti. A njima se omogućava znanje jer su plaće toliko male da jedna plaća, da se oni s jednom plaćom, a mnogi ni ne rade, ne mogu čak isplatiti osnovnu hranu, što im treba živjeti mjeseca, kamoli da djece idu u školu. To je istina da su curice postaju mame za jako malo godina, recimo sa 14 godina je normalna plaća za djecu. I djeca i često umiru jer i kad se rode te bebe, oni se nemaju pravo rađati u bolnicama jer bolnica zapravo tamo niti nema ili su predaleko udaljeni od bolnice da bi došli u bolnicu roditi kao što mi ovdje uvjetima roditi u nekim pristojnim uvjetima sterilnim da se ne dogodi nekakva zaraza, neku bolest. I čak i kad bi bolnica bila blizu, bolnica je toliko skupa da se oni to ne mogu priučiti. Tako da se zna dogoditi da jedna mama 5 djece rodi, da je uopće jedna od te 5 djece preživi. Što se tiče njihovih škola, njihove škole su za razliku od naših koštaju, znači mi imamo pravo na besplatno školovanje i svi mi u školu idemo besplatno, tako što roditelji ne plaćaju za školu. Tako škole koštaju puno, ali zapravo iz naše perspektive ne koštaju tako puno. Znači, novac koji ovdje vrijedi tako je taj novac jako malen, a tamo taj novac jako puno vrijedi. Recimo, ne znam jeste pričali o tome šta košta. Recimo, bila za 45 kuna je dosta za sve knjige i bilježnice za jedno dijete, za cijelu školsku godinu. Zamislite, a šta mi 45 kuna to košta? I više. Jedna knjiga je kod nas u prosjeku 70 kuna za školu, a tamo za cijelu godinu sve što im treba košta 45 kuna.